¿Por qué la comida está tardando tanto? Perdone por la demora. Estamos teniendo algunos inconvenientes. ¡El pollo está corriendo sin cabeza! ¡Ayuda! ¡Estoy en el horno! ¿Cómo que hay alguien en el horno? ¡Le sigue queriendo cortar el pollo en la ouija! ¿Quién se comió el libro de recetas? ¿Cómo que el libro de recetas no se come? ¡Metí el perro al horno! ¿Por qué está gritando? Oigan, ¿por qué la cocina huele a gas? Les pedimos un cordial perdón por la tardanza de la comida. Estará...